Hello, good afternoon bekkunore. Hopefully bekkune hinamai dole dale ago. Te icche ekkan special issue loi, urgency situation an degine degi mone gojjonge icche Facebook live odeni amar je Chakma jat Arunachalot agon, se loge je Hajong bhei bonun agon, se ugure briefing dinedi amar je bipodtan ejer, se bipodtan dole dale manuchchune idu tuli di parim, ebong manuchchune Chakma unor, Hajong unor je bipod ejer, se jinissan tara dole dale buji paribak. Te bekkune hobor po je Arunachalot Chakma unor bohut somossya, buro manuchchune ekhono citizenship no pan. Prottekti jagat jiyot thedak sak Chakma une si si ghi ghi obostai agon. Hakke Inner Line loi somossya, hakke eviction-or somossya. Te sigon igo jat 65,000 manuj bekkune nitto somossya than. Te Chakma une nitto mone goronde, ei bipod ejer, bipod ejer, bipod ejer, bakko ejer. Te siyan gotte gotte almost 60 years hade gelongoi. Moddedi tumi jodi short story, ye history an, 91-ot andolon suru gojje, Citizenship Rights Committee ami Delhit form guri gurai. Se poredi 94, 95 emon ottachar oise goi, National Human Rights Commission-e amatte Supreme Court-o idu jade baddo oye. Te 96-or poredi ekka ekka odhikar pelong, manuj ijebe chinnito obar sujog pelong. Judgment ejana porediyo ami citizenship application ani submit guri nuari Deputy Commissioner-o idu. Te se situation an ekka handukkire tackle gora jai. Ekka local je indigenous community un agon, tara loi hono ekkan understanding ot je parini, ekka temper an down guribatte dialogue-or offer dilong, central government-ore request gurinei guri ami nijei Changma une high level committee form gora bajedi, siyen Arunachal Pradeshor initiative no elo. Tarar ekkan guri initiative, siyen olode Chakma une idu thei no paribak. Tobuo relatively 1996-ottun dhuri icche 2025, ami ei jinissan hoi pari almost 30 years only ami relatively peacefully elong. Te peacefully ejana poredi tumi hobor po amar moddhe hoyekko Chakma tara nijei initiative ninei Chakma unore hinamoi relocate guribar sigon. Arunachal Pradesh-ottun Assamot relocate guribar sigon. Se manuchchune jigune already amar manuj jiyot Hollongi airport-ot displace oyon, se Hollongi airport-ot displace onei oi side gurinei guri tenga hene he sigine sigi mone hoi jene 65,000, 70,000 manuj Chakma jodi sittun iggo songkhet jodi Assamot Hailakandi district-ot jene settle guri paron doi, tara siyot ekko project banebak, project mane olode tenga marana, tenga marana olode jigune tenga maribak sigune settle oi paribak. Te ekkan je ami unsettled life lead guri, siyen nitto je amar hinamai hi hobo, sirebot hinamai hurol thakke guri age. Ami ar no dori ar. Ebong manuchchune se obosthai thakte thakte serious jinissan hi, se jinissan porjonto hinamai tara no bujon. Te icche senotte mui je hodan hobatte icchu, se hodan olode very simple. Mui jiyen ekkore surprise, se jinissan olode Arunachal Pradesh government-e jidikke guri Chakma Hajonguno ugure, you can say last 15 days-or moddhe jidikke guri respond gorer, ami se jinissan buji no pari. Mui ei jinissan hom, Chakma une ami je jinissan guri, siyan olode emotional way. Manuj ikko hi Inner Line Permit-toi nigila hiye, nei guri, nei guri. Tumi degibade social media-t ekkore puro poro, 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 poro gotte gotte emon bhabe poro poro gollakkoi local community unnoi hujje baje dinedi Namsai ekhono porjonto bazarot jei no patton. Siyanotte honda dai? Chakma une dai. Hitte tara emon bhabe hodokkani comment goron, no bujje guri, onno jattore hinamai tara provoke goron. Ta provoke gurinei tara jekke counter measure lobak, amattun hono iye nei. Te jekke ekka threatening dibak, police-or bidu toma biruddhe hinamai case guribo, ekkore jene je hinamai map sa arambo guribakkoi. Te Chakma jattore honna khoti gorette. Te police-o je order-an hinamai inner line permit-o ugure don, bohut jone do hakke emotionally react gojjogi. Hi hojone se order-an police-o? Se do direct hinamai jibe magistrate elo, se magistrate do hono direct Assam, Arunachalor baire Assamot nigile no degoi, nigile dogoi no hoi. Tai do jiyan order pass gojje, te hoye diye ai, Chakma uno area ni je je jagat icche se jagat bare dogoi. Order-an police-o. Te order-an no bujilak, kintu manuchunor ekkan concern, Arunachalot jigun Chakma agon, motamoti social media-t hinamai thei no pare. O amare inner line permit lagu guri didon. Order-an porjonto tumi dole dale no poro. Ar eni comment gurinei guri goda jattore hina bipodot pelogi. Te jiune bipodot potton, jiune Namsai bazarot jei no patton, mui icche siguno hoda hobatte no icche, no icche. Icche hoda hoi icchonge olode 25 tarik June-ot Chief Minister of Arunachal Pradesh-e je amar Arunachalor je chhatro joda agon, jiune amare no san, tara ugure response diye, te response dinei di hoyede ami sini consider guribong, tomar je agenda ani age. Te 3rd July, 4 din agedi, ekkan Arunachal Pradesh Home Department-e ekkan notice diye. Siyot dede 8 tarik July hille 10ta baje, hinamai Civil Secretary-r conference hall-ot meeting obo. Siyot tinen agenda age. First agenda olode deportation of illegal immigrants. Second olode review and rectification of voter list by electoral roll. Tin number sobcheye crucial olode land records and encroachment by the Chakma Hajong settlers. Mui je jinissan sei ejong ebong molloi ek dagi hoyekko Arunachalo manuj. Mui jiun mo loge ham goron, siun hoda no hongor. Chakma Hajong Rights Alliance, Chakma Hajong Elders Forum, Arunachal Pradesh Chakma Student Union, Rup Singh, mui sigun hoda no hongor. Je manuchchune je question guri ecchon, ei manuchcho Suhas Chakma eni amare bodnam gore gi, hujje bajai, gobagobi gore, amare biji hai, bibhinno dhoronor je hoda hoi, mui just bana ekka sei lunge, hono respond goron di, je 25 tarik June-ottun dhuri Chief Minister-e je action neja shuru gojje. Zero. Hono action nei. Te icche 7 tarik, hille 8 tarik meeting guribak, te mui mor action shuru gojjong. Edikke gurinei guri, mui jekke first mor lifetime-ot Facebook Live-ot eni hoda hoyongi. Siyan olode jekke 15 August 2021-ot Chief Minister Pema Khandu jekke statement di, tar Independence Day address-ot, je Chakma unore relocate gora obo. Sekke bana ekkan question gojjonge. Arunachalor idugun organization jiun agon, Citizenship Rights Committee, ei committee, ui committee, tumi siyanor hitte respond no gorotte? Tomare respond gorer. Siyot ki hoyekko manjor nam loyong, tumi hitte no mador? Siyan hinamoi mor mane mistake oi jiyegoi. Ebong siyottun dhuri hi em dukke guri brutal attack gojjo. Ebong siyanot poredi je ek ekkan violation oye, ar mui jodi siyot jodi intervene no gottung, tumi hi obosta olong tumi hoi pariba. Still, Facebook-ot ini tumi se brutal attack-ani hina bad dileyo, directly, indirectly hono intervention no gojje guri tumi se jinissan. Te hille je meeting-an obo, Land Records and Encroachment by Chakma Hajong Settlers. Tumi ekka guri seyo, mui siyan ore bej detail hodo no sang, hitte siyan amare side gore. Arunachalottun bohut Chakma A, B, C, D no bucche gurinei guri. Ini tara hondi, amattun ei ei document age. emon bhabe present goron dide pittimit tara dokke intellectual hobor peye manuchun nei. Amare permanent settlement duon. Arunachalot bohut tribal, non-tribal agon. Tara Arunachalot thei paron permanently. Hintu tarar hi bhumir odhikar age? Je manuchchune permanent settlement hi no bujon Arunachal Pradeshor ainor under-e, je manuchchune tarar hissu hi document agon, se tarattun hi document age? Sigune ini birat honni de amattun idikke idikke document age, iyen age. Tomare honna hoye de? Chithabukor record, ei document, ui document, tomar permanent, hinamai jagar, hinamai odhikar? Noi siyeni. Siyeni suni suni Changma onore bibranto goron. Dejottun jara sunibak, Arunachalottun baire jara sunibak, tara mone goribakke, "Bapre, igun do fantastic manuj, tara dokke gyani manuj nei." Mui ei jinissan hudongor. Siyan ore jodi decision oi di oi, tumi hi suffer guriba? Ei je bakko ette ette je bakko ejer, se jinissan tumi sekkete realize guriba de. Te se jinissan jedokkon porjonto hinamai tumi realize no guriba, todokkon porjonto manuchunore mislead guriba. Te senotte se ugure mui hoda no hom, jiggun pondit agon, jigun Arunachalo ugure ham holan, ham goron holan. Mui tomare challenge gorongor. Tomar document ani ekka check gojjo. Mui once again hongor, ebong iyen mui rag gurinei hongotte. Hitte somajor manuchunore jiyodo dosa mislead gorana sade, hissu ar no sigi ar ami. Ama somajot netritto goton gorana olode, neta holana olode mislead gorana. Te senotte hongotte toma document tumi check gojjo. Bap, dada, aju, jidukkun dhuri 64, 60 tun dhuri ecche check gojjo. Settun bek hole mor hinamai thik no obo. Mui senotte hinamai mui se uri ar hoda no homar. Arunachalo manuchun je huddurot bipodot porelloi, inden ebong poribar, siyen tumi honoma babi no paro. Nole do bhalo, mui jiyen sinte gorongor, tara jodi siyen sinte gotton de oi, sale do amar durdosa age. Te senotte icche mui je jinissani Arunachal Pradesh government-e guribatte jar, mui tarare ekkan hinamai in a way legal notice dong, jate hille mor jodi action neja pore de oi, tara hobor no pan para, ba tara excuse-ta loi no paron para, ami ei jinissan hobor no pei, te senotte ami action nejade baddo oye. Mui ei jinissan hom, Arunachalot jidukkun Chakma neta agon, ama group-o manuchun bade, sep chara manuchun bade, tara issue-an hobor no pan. Issue-aniyo hobor no pan. Ebong hobor peleyo tara honodin Arunachal Pradesh government-ore ami jedikke guri action nejei, sedikke guri no nibak. Mui last statement donge jekke relocation-or question icche, sekke contempt-or hoda mui tarar Arunachal satro jado ano guri hoyonge. Usually mottun ini statement dena pore. Te icche mui je legal notice-an do, siyan olode hinamai Chief Minister-or personal secretary, Home Advisor, Arunachal Pradesh government-or Chief Secretary, Principal Secretary Home ebong Election Division Commissioner West-ot, Chief Electoral Officer, Secretary Land Management, Director General of Police, Namsai, Changlang ar Arunachalor ba Capital Complex-or Deputy Commissioner-ore. Jate hille ami jodi initiate guri di oi contempt proceeding, tara ei jinissan hoi no paron, we are not informed. Ebong mor daittoan olode age dhuri inform gorana manuchunore, ei je officer-unore, je mui tomare alert gojjong. First je ei issue-an, land records ebong settlement, encroachment by Chakma Hajong issue-an jiyan age. Supreme Court-o judgment 1996-ot lega age, siyan olode state government-or daitto Arunachal Pradeshor manuchunor je right to life ebong personal liberty jodi organized group-une jodi goron de oi, tarar satro jodaun sekke appropriate measure nejana, ek olode siyen, te dui olode tarar organized group-une satro joda songto judi hinamai hono ekkan ultimatum don, siyanor biruddhe lawful action nejana. Te mui ei je Chief Minister Secretary, Home Minister Advisor, je senior official un plus this Deputy Commissioner un agon, mo hodan olode simple jinis. Mui pittimit hono hittet no degong. Ebong Bharoto hono ainot ei jinissan lega nei. Je ekko non-state satro joda sorkari meeting-ot boinei boi sorkaror siddhantor ongso oi pare. Siyen gair kanuni, illegal, beaini. Te senotte se jinissan tara no goron para, specially jehetu Supreme Court-or particular organization no guri stricture age ebong prohibition age. Te siyen judi oi di oi, amar ugure je specific direction je jinissan age, se jinissan protect guribatte, ultimatum mane deal guribatte, siyen hina violate oi. Te siyen amar je Article 21, right to life, Article 14, equality before law age, siyen violate oi. Plus, jibe complainant, te hono investigator oi no pare, te hono judge oi no pare, te hono jury oi no pare, te hono executioner oi no pare. Iyot bekkani ekko organization-e gore. Teyo complainant, teyo decision maker, teyo amar bhaggo nirdaron guribo. Te mor hodan olode idukkun neta, tumi dego Arunachalottun. Jara sunor tarayo dego. Te tara do ei jinissan mui jidikke guri hobor pan, tarayo hobor pan. Hi hojone ini explain guri don di? Explain guri no don di. Jibe explain guri degi, sibe ei sotru oi. Jibe explain guri degi, sibe ei sotru. Taratte Arunachalor satro joda sotru noi. Taratte Arunachal Pradesh government sotru noi. Tarare eviction gottone siun sotru noi. Je manuccho sokkun huli degi, sibe olode hinamoi sotru. Te senotte ei je iggo non-state actor-ore tara je organize gottone siyen nei. Boradon di diyeson, siyot nei. Second, Arunachal Pradesh Supreme Court-e tar direction number 5-ot, je 1996 judgment age, siyot te clearly hoyede, citizenship application ani jotokkon porjonto pending thai, tar citizenship status an jotokkon porjonto decide no oi, finally, sedok biron ekko manjore Chakma Hajongore tar occupation-ottun remove guri nw paribo. Te jodi mor jagagan hari loi de oi, te mor jodi balokkani jinis hari loi de oi, sen olode mor farmer hisebe mor je occupation age, se jinissan te hari lolli. Te se jinissan guri nw paron hitte, Supreme Court-ot ekhono porjonto case-an pending age, ekkan citizenship application porjonto process no oi. Te state government-e ine je citizenship application ani age, se election, se citizenship application ani process no guri, no guri hi gorer tara? Tara gottonde siyanor violation gurinei guri amare ama jagattun evict gurinei guri amar je occupation ani age siyenittun tara utkat guribar sadon. Te senotte ei dibe point-o ugure mui tarare ei hi hobo, prior information dong, icche dong. Te ikke iyen tara do ikko state government, tara legally tara hoyto opinion se paron, ba opinion no siye uri tara decide guri paron, sele bhalo, no sele bhalo, no sele aro amatte hoyto harap. Jodi iye oi de oi, no sene decide goronne oi ba sene se ekkore Changma-une jodi amare initiate goronne oi, ami sebong, haron political pressure age, sekke do ama ugure birat somossya age. Te iyan olode in a nutshell mui je hodan hobar sangor. Te ei prosonge mui aro ekkani hodokkani hoda hobar sang. Mui jekke Arunachalo manuchunore overall, except hoyekko neta jiune ama ugure ham goron, ama loi ham goron, Chet, Sara, APCSU, Rup Singh, hoyekko gaonburo. Mui overall manuchunor attitude-tan loi mui ambogong. Mui shocked ong. Ebong mui hode baddo. Tomar overall je somossyan age, icche je hono rights no po, siyano ugure hono firm decision nei. Tumi still je jinissani ago, se jinissan olode simple. Chakmai Changmai ekka ekku move selang ole, indiyo no jeba, undiyo no jeba, indiyo no guriba, undiyo no guriba. Iyanor sobcheye boro culprit olakke gaonburo. Gom hole batte jene je hono netritto nei. Indiyo no jem, undiyo no jem. Emon ek somoy ebo, hoyto eiyo pare, hilli. Jiyanot hoyto amono dokke human rights activist-uniyo failure obak. Te ami jodi failure oi di oi, tumi sekke hudu jeba? Tumi do already ei je osubidha dago, relocate gora hor, sekke do hinamai hono decision no nejo. Hodok hoyto elo illegal census-an banebatte. Dui, je jinissan age, se jinissan olode Chakmauni tomar moddhe je netritto age, gom hubon, banni hubon. Mui onek somoy ambo gonge, Bhogobane hi Changmaunore mana guri jiyene nao, gom manuchunore follow guribatte. Holande Buddhist, Panchashil palan, Buddho dhormo dokke gyanor dhormo nei. Ar je manuchunore ami pot degi dondi, ami sigunor poribotte baki guni jannodi. Sibe mone hole neta ok, mone hole sadharon public ok. Bar bar ek ekkan jinis dege dinedi still hono improvement nei. Hono improvement nei. In fact, mui hille je meeting oye, Modokkonalat, se Modokkonalat iggo manjor bhashon more jekke suni don, mui ekka hinamai surprise oyong. Modokkonala case-an bile gom ukil hire noi guri hine. Ari jiyedi. Ar se headman-jon te nije ekko lal hoije no de. Modokkonala case-an gojjede, paper-ani, ebo toma idu case paper-an porjonto nei. Tumi petition-an dole file oye noi, se bujibatte petition-anor copy porjonto nei. Ar siyot je manuccho di line Ingrejidi buji no pare, manucchunore mislead gorette, case-an hinamai dole dale handling gora noi. Tui petition-an pujocchi, ukilot do ekko poje no do, Modokkonalat iggo manyeyo, including iye uni. Tara do hono iggo poje no don. Se do mo pocket-ottun didonge mui. Ar mor tenga jiddur huloi siddur hire gojjonge ai. Ar Chakma-une jodi hinamai tenga di paron de oi, ai ittun do Kapil Sibal ho, Abhishek Manu Singhvi ho, bor bor je ukil agon, ami sigun nide raji. Te tenga no diye, poisa no diye guri hi hoda hotte? Te ha hodani bichojjo? Tumi mone gorode toma moddhe birat ukil oyon. Edok ukil agon do. Ar Chakma somajot do ikke jinni jodo sat ukil. Te ukil do gom ukil agon do. Jigun hire gotte aeroplane bhara gurinei ara pore. Ar ukilo agon do. Jigune hinamai day to day basis-e ekkan harap hoda hoi para, mane tara personal tenga porjonto tuli no paron. Te jodi edok gom ukil thande oi Arunachalot, hala coat ujje guri, iye gurinei guri. Te ei je notice-an icche mui dong, Chief Secretary, Chief Minister Secretary, DGP, Chief Electoral Officer, tumi hitte no donne? No dode. Toma ukilune hitte draft no goronde? Tomar ei hodani hitte no hon nidi? Kintu Modokkonalat manuchunore tumi mislead golla. Ar je manuccho se hodani hoye, te siyeni hinamai hi hobo, ta nijei hinamai te no buje. Te ikke final je hodan hobar sangor ei related Chakma-uno leadership-or bepare. Ami hi digitte? Hi somosse digitte? Tumi hobor po, ami Chakma jat huddur tole pojje? Hodani hole hobade manuchuno prai gobelli. Hollongi airport-ot je Chakma displaced oyon, jigunor 27 crore 51 lakh tenga Chakma-une hedon doi. Ikke hi hedon no hobor po? Soba sala. Siyot ekkan community soba sal elo. Te siyot Amichia plus bakigune milinei mili se soba salan song jagat porinei pori arekko local manjore bejodon doi. Te local manuchchune te do haje Changma unore patta no de, hulot muore, hille tumi video dekko, mura muri gotton, ama manuchchune mer hadon, manuj ikko mojje, daba daba jeinei je ADC-ttun jeinei je permission anile siyot puri batte gelak, puri batte jeinei je utara bada dilak, te bada dena poredi hi olo? Puri no parlak, jaganot sora song moddhe puri padon doi, ADC order diye, police-une hinamai dole dale law enforce no gotton. Hon obostha dagedi Arunachalot? Manuj morle je jaganot puronnoi, jiyot ami religious program ani gori oi, se jagar manuchunore puri no paron, tara jagan bejine somosse oi. Icche case elo ADC mujunge. Jigun tenga heyon, jigune bejodon. Mor sigun idu ekkan proshno. Ami edok jat hisebe, manuj hisebe huddur tole puribo? Je ikko somaj age, manuj morle hinamai sara pore, se soba salot jene je jala pore goi, bekkun moribo. Iyot jigun sunon tumiyo moriba, muiyo morim, bekkun se podor jatri. Te tobuo se jagagan porjonto hitte biji hotte? Se jagagan hitte biji hotte? Ar se manuchunore neta bano. Neta manene mane ei ille tumi hinamai hi ekko sur gurinei committee form gojjo, siyot porjonto ecchon manuj. Te jei somajot manuchunor netaun soba sal biji hiye, onno, mui onno onek ei hi hobo corruption hoda sunyong, hintu jador jiyot bekkune hinamai mori peba, morile hinamai jala puribo. Hono guarantee nei, jibe Dillit agegi, te Dillit muribo, tar mrittu siduyo oi pare goi. Tatteyo lagibo, tar family-tte lagibo. Jigun agon siguneyo jebe ba. Hon somajot dekko de ei jinissani? Mui do hono hittet no degong. Te mui senotte hongotte amar huddur moral decay oye, huddur toledi pojje, je amar hono economically ami hono down noi. Tumi jodi Arunachalot sogoi, Diyunot sogoi, onnanno area-t sogoi, except Hollongi victim-un bade, onek economic progress oye, onek prosperity oye. Tumi nije degile sogodi degiba goi. Kintu charitrik khetre ami edok gorib oi jeyegoi. Economic khetre jodok uguredi jeyei, charitrik khetre sedok toledi jeyei, senotte icche soba sal biji hitte. Senotte icche je manuchchune organization-or tenga han, je manuchchune ijeb no don di, se manuchchune amar somajot netritto dedon di. Te se somaj ami hoidin bajebo? Se somaj hoidin bajebo? Se somaj bajebatte icche hinamai je legal notice-an dilung, se legal notice-an hinamai hi hobo? Pore sunongor di. Ebong ei legal notice-an dinedi mui ekkore hobor pang, tarayo iyen sinte guribak. Haron ei legal notice-an hono onno ekko third party-ttun noi eje. Iyen mottun ecche, tara moreyo hobor pan, muiyo tarare hobor pang. Yes, ami hinamai hi hobo, mui je legal notice-an dong, jodi violation oi de oi, mui contempt of court petition lagem. Contempt of court petition lagade hono no lage. Court-or judgment public siyot hono organization no lage. Te tara jodi goron de oi, mui se jinissan gurim. Te ikke je jinissan sobcheye crucial, Arunachalo manuchun. Hoito mui age dhuri hoi dongor, tara jodi hodokkani decision jodi nejan de oi, State Government of Arunachal Pradesh, balokkani jinis age, jiyeni rights-or jurisdiction-or baire, sekke bohut difficult. For example, je permanent resident certificate-tan elo, siyot ekkan bhul elo, siyan olode, siyan properly authorized noi. Hono competent authority ye prescribed format-e amare permanent, iya, residential proof certificate dibatte no oi. Te senotte je certificate-ani issue gojjon, se jinis certificate-ani huddur legally valid, huddur legally valid noi, siyot question age. Mui senotte jiddur parong already tenete NHRC-r maddhome settle guribar sangotte. Tui income tax bor, tui voter ID-tte som, Aadhaar card bana, PAN card bana, bekkanit ekkan sorkare prescribed form diye age do. Prescribed form permanent residential proof certificate tano diye no elo. Te senotte mui jodi court-ot jodi jangi oi, mui first mo idu je question an elo, am I convinced? Mui noi. Te senotte iyot bohut jinis age. Hille hoito, I may be wrong. Mui jiyen Arunachal Times-or editorial dekkong, siyan olode Arunachal Pradesh government-otte ar tarar satro jodatte hille meeting-an olode make or break. Tara jodi siyot siddhanto loi nw paron, tara ari gelakkoi. Ar tara jodi siddhanto londe oi, tara siyen somadan guribar sebak. Sei somadanor pot do tumi hobor po. Chakmaunor austar. Chakmaunor austar. Ek ekkan hinamoi austar. Te senotte je manuchchune hon, "Ami omugore bajer, somugore bajer," forget all those things. Je ukilune ini tomare hondi, Chakmar moddhe, "Mui omugore bajangor. Ama idu eccho bajele," se manuchchune iyot chup guri agon. Se manuchchun bana tarik lobatte hinamoi joggo de. Baki initte joggo noi. Te sigunor podot dole tomar sigunor ekkan question gorana uchit. Ekdom jiggune YouTuber agon, tarare question goro. YouTube, Facebook hono bana question guribatte noi. Karon tarayo amare jaladon. Emon bhabe hoda hon, local community unore puro ekkore hinamoi provoke guri gurai puro hinamoi obosta somporko harap guri don. Te sigunore question goro. Bohut YouTuber agon, bohut Facebook presentation goron di, mane emon bhabe goron, mane local manujore tottuno rag udibo. Ar jodi Chakma unor rajotto ode tumi hi gollakkun? Tumi sinte guri so. Tumi je jinissan sinte goro, siyan olode tumi Chakma ijebe. Ekka other side uniyo sinte guri siyo na. Tumi jodi Chakma no oni oi, tumi jodi local Arunachalo manuj oda, tumi jodi Arunachalor indigenous manuj oda, tumi hondokke guri react gollago, siyen honodin sinte gojjo? Pittimit bek jagat je jiyot thedo sat, bana nijor dikko do hono correct noi. Opposite side-o manuchunore ekka hinamoi sinte guri dena uchit, tara perspective-ani hi. Siyan jotokkon porjonto hinamoi tui no bujibe, tui se somossar, hono ekkan somossar somadan guri no paribe. Te se somossar somadanan guri no pariba, other side-tore bujibatte mui itte hongotte. Ekkan habonotte hongotte. Arunachalot ek dagi Chakma, jiune somajot neta hola, ekkan protection no gurinei guri, rights ekkan protection no gurinei guri, tara bacche agonde Arunachal Pradesh sorkare tara loi dialogue guribo, dialogue gurinei guri tomare tara somossya somadan guribo. Tomar sinteyan edok ki sigon? Dialogue. Dialogue mane hi? Give and take. Tui hissu ekkan dibe, te hissu ekkan dibo. Dono side-ottun compromise. Te mui hongor Arunachalo Chakma unore. Jigune bacche ago, Arunachal Pradesh sorkare amare daibo, dialogue-ot jebong, Arunachalo Chakma une amare neta babibak, next election ebo MLA-t ami organization use guribo, mor tomare ekkan hoda hongor. Accha, citizenship ki half citizenship aye na? Nei do, half citizenship. Ta citizenship hene tui negotiate guribi? Hon chief minister bo tomare land rights dibo? Nije utkhat no oye guri. Tumi ei jinissan, simple jinissan porjonto no bujo. Specially gaonburo bagi une ei je dialogue-koi pagol solor. He? Mui tomare ekkan hoda hong. Jedok bilon Pema Khandu, jedok bilon Kiren Rijiju, tara than, tara honodin dialogue accept guribak? Jigune hodon Chakma unore expel guri dibak, tara guribak? Guri no dibak. Te tara siyan jodi goron de oi, te tara MLA-ttun arebak, MP-ttun arebak. Te tarare do hi oye de? Arunachalo manuchchune, Chakmaune emon hi ekkan oyon de, siyen solve no ole tara hinamoi election-ot aribak, iyen aribak, hubon aribak. No? Te hi interest agede? Hi interest agede manye tomar loi dialogue-ot solve gottak? Tumi Arunachalot je jinissani agon, je somossani agon, nijor somossani do no bujo, te senotte baire manuchunor somossani bujida noi. Ebong Arunachalot hi soler, hi no soler, se jinissan porjonto tumi bujida noi, bujta noi. Mui tomare hoi dong, last point-o. Siyan olode ei bojoror January majot je arekko tribal community age, Lisu, tarar scheduled tribe status dinedi hari loyonne, hobor po? Katto gesi ode? Mui do Bijoynagar case-an duri durai Nepal University ex Assam Rifle-or siyen jidi judai ikke hinamai conclusion-ot luge dongoi. Chakma ole tumi bicche no jeba, fine. I have no problem. Hintu mui hobor pang, Arunachalo manuchchune me hon dokke guri san, Nepali une hon dokke guri san, onno jadot Bijoynagar un san. Te mui tomare senotte hongotte. Je jaganot Lisu une jaga no padon, jiyot Lisu une scheduled tribe hisabe hole no patton. It means ST-tun nigila dana mane tara bairettun icche hodon. Sigun judi accept no goron de oi, tumi honna oyode? Hi ekko MLA elect oi Chakma area-ttun, hi ekko MLA phone phone guro, he, onek somoy EAC office-ot jei paro, ADC office-ot jare, te EAC bo, ADC bo tara jiyeni gorana uchit, hi? Manjore dinedi, tara officer-unore dinedi gorana uchit. Te siyeni no guri, no guri Chakma-unore hina bina betone hinamai hamani hei parer. Tumi banarode birat, tumi birat neta. Tumi hinamai ei unore organize guriba, unore organize guriba. Porsuni homole ekkan direction elo, ADC hinamai Miao-t. Goda rede rede ekkan adamot soi sat family agon. Se soi sat family unore olode ei hi hobo list-an toyar guri urai dogi, honna honna agon, family head ar family member unore laibo, bekkuno nam no laibo. Hitte didogoi? Mui tare appreciate gorong, te me Santosh Babur maddhome phone gocche. Hitte didogoi? Tumi sinde guri paro? Soi sat manjor jodi hinamai nam tule de oi, ikko jodi primary school teacher padai de oi, siyen enrollment-an guribatte, se census-an guribatte, hoi din somoy lagibo? Hitte somoy lagibo? Toma idu census ejer do. Protti bojor census, protti 10 bojor census ejer do. Census gaonburo-une goron de? Na. Mattorune goron. BLO bo gorer. Hoto dhoronor manuj agon. Te Changma-une hi goron? Tara nije nije jeinei je ADC bettun ekka paper pebatte, ekkan certificate lebatte, iyen lebatte, mui jibe phone gojje sibe hoda no hongor, bakiune hinamai siyeni guri etton. Ebong onek somoy dega jiyede, amar sobcheye boro dushmon, amar sobcheye boro dushmon other side-o manuchun noi. Amar sobcheye boro dushmon ami. Hitte ami hono jinijo, hono hissu no bujje gurinei guri ami manuchunore provoke guri, ami manuchunore idea di, ama manuchun, ami, amattun hi hi document age, se jinissani manjore degei di. Ta tumi jodi mone goro de oi, yes, amar document age, ei chita book age, ei record age, ui record age, tumi so, ami Facebook-ot dir. Chakma-une hi guribak? Pagolo dokke guri jeinei je ekkore huji obak, appreciate guribak, iyen guribak. Ekkan jinis realize gojjo, se document ani jodi Arunachal Pradesh-o manuchune bujon de oi, tara to amattun bej gom gom lawyer agon ikke. Goda judiciary agon, judge agon, law minister elo. Tara idea peyon, Changma-unottun hi age, hi nei, ebong sini hottoman valid. Te ei je Chakma-unor land records encroachment by Chakma Hajong settlers, honna der didi? Chakma-une dedon de. Te bipottani Chakma-une hinamai dagi andon de. Ek ekkan bipot. Prottekti jinijot Chakma-une dagi andon de. Modokkonalat Chakmai Chakmare illegal immigrant settle iyen complain gurinei guri age. Arunachal Pradesh government-e bohut gom. Bohut gom Arunachal Pradesh government-e. Tumi jidikke guri complain gora guri goro eke oporor biruddhe. Arunachal Pradesh government-e je action none jai, ena bade thoi de, bohut gom Arunachal Pradesh government-e. Haron tumi do tomare utkhat guribatte hinamai siyot ago. Chakmaunor soritro ami bek jagat sini. Dejot hinamai do no hom, sidikke guribo do e hulle, u hulle besi didi no oi. Ei huleyo je sidikke Tripurat jei no pare para, Shanti Bahini une Jana Sanghati Samiti siyan sej gojje, se rokkan tara bek jagat pele don, Arunachalot already puron rok elo. Te senotte mui ei hodan hom, hille je meeting an obo, siyan ugure mui bek hoda no holung. Hitte no holung, haron je manuchchune already amar jini ami mone guri rokka koboch, siyeni nigile didai bipodot peleyon. Tara buji pajjon Changmaunottun hi hi document age, hi hi document nei. Ebong mui hom, se document anir hono legal validity nei. Legal, tumi jagayo no bujo, jagar khotiyano no bujo, bondobostiyo no bujo, Arunachal Pradeshot Land Title Act to jibonot ekbar no poro. Ini idi baide bapre, amar ei document age, honna honna hoja jebo, hoja jebo. Very good. Nijor payot ami nijor hurol mal rong. Aro manuchunore jeinei je mui icche je hodan hoyong, icche goppe goi, edikke gurinei guri hoi pariba. Sadharon manuchune se jinissan bicches guri pariba. After all, tumi hoyto bujiyo no paro, ei je contempt notice-an dei, se jinissan hi. Te icche senotte je jinissan hobar sangor, mui je hodan hobar sangor, ama bipottani jehetu ami dagi ani, ama bipottani jehetu ami dagi ani, amar, specially mui hombe mor, tumi jodi mo perspective-un sode oi, mui to hono Arunachal Pradesh government-o fight no gorongor. Mui AAPSU-re fight no gorongor. Sorry, I am not fighting Arunachal Pradesh government. I am not fighting AAPSU. Rule of law hodai noi. I am not even fighting for rule of law. Mui tomare ek ekkan jinis dege dongor. Deban Khatanot je somosse oye, iyot Chakma bairettun ecche. Siyan honna hinamai file gojje te. Local community une dijene je Chakma une. One. Modokkonala case-anot, jiyot hinamai ami High Court-ot jidine ari jiyegoi, hitte High Court-e hoyede Modokkonala adaman thik age, hintu je manuchchune notice gora heyon, tara adamor baire. Te senotte amare tai, tara iyen dismiss guri diye. Adamor baire hoine hoi. Te siyen bahut difficult, ami fight guri ebong. Te Modokkonala case-an hinamai honna gojjede. Chakmai jene je 450 family-ttun 13 family-re identify gurinei guri, iyan land, iye, well project-ot affected obak gurinei guri, identify gurinei guri notice didon te. Sibe ikke aro tomar birat president. Birat mane ei je nagorikotto andolonor horta korta bidata. Se manuccho bejei degoi. Se pap, se rukhade mui. Jekke hinambai Dharmapurot adamani hari ol, haral nili olo. Honna degiti? Je Chakma uni, je Chakma uni. Te Modokkonalat hinambai ei je iyani age, illegal immigrant agon, jiyot petition ani still pending age, honna degiti? Je Chakma uni. Bairottun manuj gele, ekka hunyo pele, ekka disagree ole, o ibe Inner Line sa ecche, ibere besi do, dej hulle, Tripura hulle, e hulle, u hulle, honna gorte. Je Chakma uni bujibde. Ek ekkan jinis, ek ekkan jinis Arunachalot fight gora porette olode nijor manuchunottun. Request-or hono value nei di. Request-ot hono value nei. Gaonburo onore edok holonge. Manuchunore ekka ottechar no gojjo, ekka bej hinamai tax no loiyo, ekka emon dhoronor order pass no gojjo, jiyen noi sadharon manuchune affected on. Amar biruddhe jelak. Te ses porjonto ami lawful action lolong, hinamai gaonburo une hinamai hi hobo, pela hela, FIR register oye, soler, sekke hobakke o case gore. Tara jodi order pass no gottak, ami hi baddo olong? No. Mui do ei jinissan hoi di. Tara do Guwahatit ukil oi diyo jiyo. Me hobor don de. Ukil oi diyo jene se ukillo puri pura hoye de tomar hono ground nei. Se gaonburo unore, nole court-ot jebatte tara ready oyon. Te tumi sinta guri so, hono ukil, tomar ukil, jiber tenga lage sibe porjonto no loi. Te har somosse ami, har hi nang hoi, har somosse ami somadhan, har phol bhugitte. Arunachalo manuchunor noi, Arunachalo local community-unor noi, Arunachal government-oro noi, AAPSU-ro noi. Amar problem ami, including RPCNE, tumi hobor po. Ek ekkan RPC-tte 5000 hoite 40,000, 50,000, 1 lakh porjonto loyon. Gaonburo ek dagi. Headman-e. Te utara roso jiyone tara complain gollak. Te honna sristi gojje de. Te ikke senotte mui just final point jiyan hobar sangor. Siyan olode ami hono Arunachal Pradesh government-o fight no guri. Bek jagat se agonge ekkan jinis. Nijor manuchchune sigon ekkan sartotti, power-otti, jattore puro dongso guribatte hinamai besto. Ar siyot hinamai jador odhikaror hoda bad de. Mui hono hitte jador odhikaror te fight no gorongor. Jador manuchchune je jador manuchchune hadon, fight gotton. Siyeni hinamai saj gotte ja, te jador odhikar huttun ebo. Sen Chittagong Hill Tracts ok, Arunachal ok, bibhinno jagat ok. Sorry, mui jadotte fight, odhikarotte fight guribar sujog no pangor. Hitte jadot je hajor pheja ani emon bhabe sristi gora, siyot to jattoi dongso or, onno manuchchun amattun fight gora no pore odhikar, nijor manuchchun noi. Te senotte Arunachalo manuchchun hille je decision an age, iye guri sekko, hi hobo, iyot hinamai mui ei hodani hongotte, tumi judi iyanor poredi realize no gorede oi, iyanor poredi judi bipodtan judi ene iye tumi judi realize no gorede oi, sekkeyo judi se manuchchunore tumi judi follow gorede oi, ami help guri pattum nai. I think onek somoy amattun realize gorana uchit, including mottun, je bek problem anir somadan ami guri di no paribong. Specially goro manuchchun judi hinamai hi hobo problem goron de oi. Te goro manuchchune hottoman scale an hottoman problem an. Se goro manuchchuno problem ano hoda mui ekkan hoi dong. Siyan olode edikke. Mui Arunachalot hono noyo thang. Mo live-ot ekbar guri jiyong. Mui Arunachalottun hono chanda no tulong. Mui hono MLA-r sidekick no hom. Mui manuchchunore hono biji no him. Just as a Chakma, somajjeun Arunachal Pradesh-ottun ela. Ene manobadhikaror ham gorong. Se gotte gotte tara hakkessani tulle tulle sidu sumilunggoi ba se issue ure ham gorongor. Hintu mui Arunachal Pradeshot next homole jem, mo life-ot opportunity ebo ne no ebo, I do not know. Hintu jiddur paro, tenga ho, poije ho, bidde ho, buddhi ho, bekkani guri gurai, still, sidu manuj no ebak, ebe baire manuj. Te tumi jodi se jinissan accept guri no paro de oi, te siyen jodi somossya noi de oi, jiyot hono ekkan risk nei guri nei guri, te manye huddur ber hamarai, tumi sinde guri so eber. Mollo hiyo jone hono khotigrosto no odon, except possibly mui hinamai jinissani ekka age dhori bujine buji mui solve gorong. Iye guri parong. Ei siyan oi somossya de Arunachal. Te ei jat do mui mone no gorong amar ostitto thebo. Bohut kothin age, hitte Arunachalor hono problem, hono problem still settle noi de, not a single issue. Legally ekhono hono issue settle no oy hine, birat somossya. Te manuchchuniyo bar bar holeyo no bujon, ar ek dagir bajibar tagide somajot neta holibatte no bujine manuchchunore hina misguide no gorle, manuchchunore gadot no felele goi, ei hi hobo somossya no oi. Te mui do mone goronge, even ei latest je land records encroachment hodani ejer, siyan olode amar sristi diyan karone. Ek, Home Ministry notice dana poredi Arunachalor YouTuber une, Arunachalor Chakmaunor moddhe Facebook wala une emon bhabe respond gojjon, ami community bare ek side-ot nejeye. Ek. Second, siyanor sujog loinei loi ek dagi har bariye emon bhabe document ani degiyon di tarattun age, ejo nejogi phone goro. Se document ani sene se tara realize gojjon, e tarattun to hissu nei, jeni legally sustainable. Je manuccho degi, se manucchoro nei, tar baboro nei, tar ajuro nei, se agedi haro nei. Hitte amar Arunachalot amar hono stikke document nei de. Tumi law bo no bujo de, ain no bujon de. Just exactly Arunachalo dano dejot je Jonosonghoti Sontu Larma group age, tara ekkan legal issue no bujon. Tara sorkari power-ot agon, Siyot 21 bojor dhuri, iye, 27 bojor dhuri agon, ainor maddhome tale, they are part of the government. Tara manuchun, specially Ahom group olode tara je government state sponsor ba state, part of the state hinamai hi obo organization, tara se jinissan buji nw paron, law nw bujon te. Te iyot do manuchune ene emon bhabe dilak ki, te bohut jone do appreciate gojjo, document o hoja jiyo, te idikke guri tale next time jekke jodi initiative jande oi amare fele patte, sekke siyan hinamai je appreciate tan gojjo, sekke ekdin potte pa. Te mui senotte icche ekkan in a way frustrated. Hitte je senior manuchun agon, headman un holan, hono role play no goron. Indi no jebak, undi no jebak, birat diplomat tara. Te ses porjonto mui realize gorlunge je ara besir bhag headman jara appointed on, tara asole ama manuj noi. Tara sorkaror manuj, sorkare appoint gore. He, te sorkare appoint gore hiniye tara ekkan tu sobdo guri nw paron, iye guri nw paron. Tara olakke backbone. Tara backbone onei oi 70 podot hinamai tara side loi nw paron. Ek dagi lon, hiju manuj lon, molloi phone goron, hoda hon, maximum manuj 70 podot side loi nw paron hini, 60 bojor porediyo jatto ei obosta, ebong 60 bojor poredi mor mone hotte 61 bojor do puri soler. Ami je situation an face gurilli, iyen bodoi 60 bojor-o no degi. Ei jabot illegal census guribar siyon, relocation guribar siyon, voter list-ottun nigile siyon, trade license hari loyon, ration card hari loyon, first time jagat adedon di. Once again mui hongor, iyen hitte dor gore para jinis. Ration card hari loyon, hi pattokko? Ration no pebe, puri. Trade license hari loyon, thik age. Tui hinamai hi hobo, bebsa guri no paribi. Fine. Voter card di no paron, okay. Tui hinamai vote di no pebe. Hissu tenga hamei no paribi. Neta hone tottun tenga hamei no paribak. PRC hinamai no pas, saguri no pebe. Fine. Hintu jagan jodi tara addon de oi, tumi jeba hudu? Se jinissan bujor? Arunachalor hono Chakma bujor? Once again, tomar hina birth certificate no dedok, Aadhaar card no dedok, ei card no dedok, oi card no dedok, bekkani no dileyo jagan thele se jagan gurinei guri hei paror do. Seno survive goror do. Ikke siyanot at dedon ni do. Se jaganot at dineyo mui no honleyo hobar sangor. Sara chepor manuchuno bade tumi jigunore hinamai ei jabot neta mone goro gi? Ba holandi? Ekkan hoda hoyon di? Je hottoman risk age? No hondi. Tara nije no bujon. Bujileo tara hoi no paribak. Te senotte jatto jodi hinamai hi hobo, sot podot no thaide oi, huban right, huban wrong decision jodi hinamai loi no paride oi, ekkan jinis monot ragiyo, siyan olode ekko jador fight hono ekjone guri no pare. Ebong mui ei jinissan hobor pang, mui jodi iyanot hinamai hissu ekkan no gottung, hoito hissu no olun, hoito mui gurinei hissu no obo. Ar ole do bhalo, jodi tara jodi bujon de oi. Ta jodi no oide oi, jagat jodi at don de oi, se jagat at dena huttoman jinis, tumi buji pariba, ek ekko manye bujibak, jiyot thedak sat, jibe hinamai kure gorot age, bhanga gorot age, sibe bujibo, jibe bor bor je gor tulle, sibe bujibo. Iyanot emon ekkan hinamai jagat dotton, jiyot hiyo jone hoi no paribak. Hi hobo? Mui affected no om gurinei guri. Te se scale-an jodi bujode oi, je problem-an ejer siyan jodi bujode oi, tumi sekke hinamai at least je bejalani goror, siyeni bondo guriba. Ar siyeni bondo no gore, ami baji pattong noi. Mui anyway tired oi jiyongoi. Hitte tired? Ar jodi Modokkhonala dokke case, Jiyot nije draft guri gurai, bekkani guri gurai, manye jodi bodnam goronde oi, gom ukillo hire guri no de. Othocho te nije hinamai ek poije no de. Honodin phone porjonto no gore, eto bolun camping gurinei. Ar more jodi phone no gotto ek hoda. Te ei jattoi hudu jebo? Te senotte mui je jinissan degongor sangatik khotornak, amattun bekkunottun prarthona gorana uchit, ami ama jagaganit hi hojone at no donni para. Ar jodi at donni de oi, sigon no lagibo, dangor no lagibo, gorib no lagibo, majon no lagibo, bekkun bipodot poriba. Haron siyan olode promanor bepar. Baki document ani no thele hei paribe. Hintu idukkun manuj jodi bipodot poron de, hi obo? Tumi siyen sinte gojjo. Iyan hone uyot sej gelo. Thank you.